Yapboz serisinden orman hayvanları sizlerle. Bu eğlenceli kutuda 13 hayvana ait 30 parça yapboz var. Kutu içerisinde zebra, kanguru, koala ve aslan gibi 13 hayvan bulunuyor. Hepsi Çocuk Akademi kalitesiyle sevimli çizimlerden oluşturuldu. Yapboz yapmaya az parçalı hayvanlardan başlayabilir, ileriki aşamalarda birden fazla hayvanı karıştırarak oyunu zorlaştırabilirsiniz. Mıknatıslı yapboz parçaları sağlam yapıda olduğu için çocuğunuz uzun süre rahatlıkla kullanabilir. Üstelik hepsinin arkası mıknatıslı olduğu için buzdolabı gibi yüzeylerde oynayabilirsiniz. 2 yaş ve üzeri çocuklar için hazırladık. Mıknatıslı yapboz serimiz hayvanlar, taşıtlar, sayılar gibi tüm ürünleriyle sizlerle.